kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang.
nagtatapang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hi, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 36 minutes makalipas po ang alas 10 ng The pagkamorning. views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Hoy, hi, hello, good morning. Dos maghay na pagkaaga Bicolanja. Good morning Pilipinas. Good morning world. Kumusta po probinsya ng Albay? Kumusta po kita? Ano, durumog pa? Durumog pa? This past few days mga tugang talagang namatay ang tapo mga tugang ini po na halos sunod-sunod po tabi na raot po tabi kan panahon papundohan daw tabi iyan na nagpapadupok na-experiencean pa mga tugang hindi po sa satuyang palibot ini po tabi na hindi po sa satuyang nasyon maging hindi po sa satuyang probinsya. Ini po mga tugang na pagraot po tabi kang panahon. Dara po iyan, ano? Kan alos sunod-sunod mga tugang na paglaog po kan bagyo. Hindi po sa Pilipinas o yeah. Anyway, mga tugang, sabi ko na nga salamat po sa kagurang ada halos di po na to namatayan. So, may mga uran man pero hindi gaano mga tugang dahil po masyadong binapunggas po ang katuyan po tabi na probinsya. Pero ay mga tugang aldaw po kita ngayon ng Miyerkules petsa 18 tama? Petsa 18 po sa bulan na Setyembre 2024 ako tinay makaskaso ng aldaw talagang napapalapit na mga tugang pira na sa ng aldaw pira na sa nabaya para po sa satuyang Christmas countdown we only have 98 more days to go before Christmas nailing muna
more days to go before Christmas mga tugang. Makaskaso na rin. Ano pa kayan? Ano pa kayan? Sige, advance Merry Christmas po tabi sa Gabos. Sa Gabos po na nakantabay, sa Gabos ko yato, sa Gabos nga to pong mga panantabay. Sa Gabos nga to po tabi na mga amigo. Marhay na happy morning po tabi sa Indo Gabos. Anyway, mga tugang programang on the spot sumasa inyo ngayong umaga. Medyo oras pasado kita pagpuan. Ano? Pasensya na ta. Kadakol kita mga tugang na piglakaw. Kadakol kita mga tugang na mga pigasikaso ngayon po tabi na pagkamunay. Kaya pasensya na po tabi. Medyo na late. Ang sa indong lingkod. Pero ma-extend na lang kita kayo. SM tabi with your permission. Ma-extend na lang kita kini tangari na mapag-usto ta mga tugang ang sa tuyang oras ang sa tuya po tabi mga pag-restorya dito po sa loob sa tuyang programa. Siyempre mga tugang sa pangarap po kang Bilog na Puwersa na Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po yan kasama yung station manager maestro SM Nalatuon dyan po sa main studio. Siyempre po mga tugang hindi man po sa main studio. Ako po tabi ang silong makakasabay ang siyempre po tabi ng aligo. Ang kasunod po kung may mga tultol lagi po alagad temporaryo kung may mga dispalinhadong trabaho tawag kinis mga tugang at your service. Bago istorya, magsabay-sabay lamang po kita ng mga tugang niya po tabi na pagkamalay medyo nagtataga-tagiti pa man. Medyo nagtataga-turtagdo pa man pero maray na ini. Okay, sa kang mga nakaaging alaw. Yeah, good morning. Dun po sa first, second, and third district of Albay. Sa third district, may mga kansilado po na klase. Sa first district siguro, tama ba? Halos gabos na po mga tugang igwa na po. Naman yan, listed na. Isa inda po tabi na suspension of classes. So, bali din po sa first. And I think sa second district, ganun din. Wala na po suspension of classes. Ngayon po tabi na pagka-aldaw. Sige. Good morning sa tuya po ng mga parantabay. Sige po, Dagos po tabi. Good morning, sa mga yaon po nakantabay, nagsusirit ng ngayon na pagkamunay. Dakulang thank you po, yaon pa man po tabi kamo ginaray. Yaon pa man po tabi kamo ginaray nakantabay po sa kuya. Yaon man po tabi ginaray nag-aabangan sa kuya mga parantabay. Hindi po sa kuyang programa. Sige, sa iba pang mga pag-restorya mga tugang, diyan po tabi sa Banwaan kan Makakay Albay. Good morning, sa tuya po tabi ng mga kasurog, sa mga parantabay niya to dyan. Just one high na pagka-morning po tabi sa indo. Ngayon aldaw, kung hindi ka na sasara, ngayon aldaw, gigibuhon man mga tugang. So, Grand Homecoming Parade. Diman po mga tugang sa nagkaduwang kandidata na nag-uli po mga tugang, nasungkit sa pinakalangkaw na posisyon. Nasungkit mga tugang sa corona, duman po sa inda po tabi na kapag kining inentrahan na kompetisyon. Tama ba? Pageant. Yeah. Diyan po mga tugang sa Ginibo po sa siyudad ni Naga. Ini po mga tugang si Miss Bicolandia 2024, Miss Angela, tama ba? Mickey Angela Barcela. Siya po mga tugang sa itinanghal na Miss Bicolandia 2024. And also, sa Saruman, si Elton Bibikio. Siya man po mga tugang sa itinanghal na Miss J. Bicolandia 2024. Parehas po ini, Ginibo po dyan sa siyudad ng Naga. Congratulations po tabi, Congratulations, back-to-back win. Back-to-back. First time in the history mga tugang na parehas po, Parehas po. Taga-Banwaan po tabi ng Bakakay ang nakasugkit po tabi kang corona
Sa kakatapos ko na po mga tugang na Miss Bicolandia 2024 and Miss Gay Bicolandia 2024 na ginibungani po mga tugang. Yan po tabi sa siyudad ng Naga. Ma'am Leslie Capus, Manlapas Capus, good morning. Oy, thank you so much. Nakaantabay nyo yan dyan po sa party po tabi kan Malinaw Albay. Nailing mo na. Aram na kan sa kuya digding technician kung taga sa si Ma'am Leslie. Good morning, Ma'am Leslie Capus, Manlapas Capus, all the way from Malinaw Albay. Thank you so much for watching. And also sa mga parantabay niya itong mga FW. Okay, Ma'am Bet Kana, all the way from United Arab Emirates. And also, the rest of the na nakaantabay po sa tuyang mo na pagkamanay. Sana po yaon po kamo sa marhay na kamabutakan po sa mga oras na ini. Alright, mga tugang sa iba pang mga storya, ina ito. Sa iba pang mga storya, mga tugang, love you po kita. Diyan po, mga tugang sa Tercer Distrito Pangalbay. Oy, good morning kay Congressman Fernando Didi Cabredo. Ansaro mga tugang sa listado ta na day nagpapahingalo mga tugang. Day hingalo mga day nagtutunong mga tugang sa pagreparo mga tugang kan sa iya po tabi na mga constituentes dyan po sa Tercer Distrito kang Alba. May WhatsApp number, si sa inay, 96R inda, ano yung message na ini kayo yung bati ang ano kayo na ang pangalan, dahil kumasabutan. Thank you so much. Thank you so much for watching, whoever you are. May naligaw na message today. My WhatsApp number 0 sorry hindi ko mabasa ang yung pangalan. I can read your name. Anyway, thank you so much for watching. Thank you so much for watching and syempre ngayong umaga. Sige, sabi ko na nga mga tugang, Tercer Distrito kang Albay mga tugang, igwa po tabi ng mga lugares na bigbabaha mga tugang. Kada bes po na nagkakaigwa po tabi ng pag-uran, igwa po ng raot ng panahon. Pero po mga tugang, Tercer Distrito kang Albay na igwa po tabi yung mga nalulubog sa baha. That's why mga tugang, kung babalikan pa, si Kong Didi Cabredo mga tugang, na sa iyang paglibot at pagirumdaw mga tugang sa mga barangay opisyales na apod kayo na tulos po mga tugang na sa iyang pangapudan mga tugang na ipaabot po mga tugang sa mga nananundaan. Ini po tabi na problemang ini, may kiinaraman po tabi sa pagbabaha. Kaya, ipaabot po mga tugang sa mga nananundaan, ini po tabi na sitwasyon sa indang mga barangay. Diyan po sa Tercer Distrito kang Alba. Kaya, siyempre, ini po mga tugang, nayaon po sa barangay level, sinda po mga tugang, yung mga nakaka-aram, kansinda po mga tugang na mga sitwasyon. Kan mga every time na magkakaigwan yung magkukusog na pag-uuran, raot ng panahon, siyempre, aram po tabi ninda. Ano po ang nagiging sitwasyon ninda. That's why, sa paglibot po mga tugang ni Kong Didi Cabredo, sa iyang pagirumdo mga tugang, duman po sa mga barangay opisyales, mga edahidong espesyales sa barangay, tunos na ipaabot sa mga nanununda. Tangali na maaksyonan po mga tugang, ini po tabi
na problema po na kinahampang po sa Lambang Barangay po diyan sa Tercer Distrito Cangalbay. Ini po ang mga tugang na pinag-unambitan niya to na mga lugares base naman po sa konfirmasyon ni Congressman Dili Cabrero kan Tercer Distrito Cangalbay na ugba po ng mga lugar sa iyong distrito na pinagbabaha kada wes mga tugang na nagkakaigwa po tabi ng pag-uuran. Kung sa iyong mga tugang kasabay din po ang banwaan po tabi kan Libon, Pubilyar, Pulangge, asin Uwas. Siring man mga tugang din po tabi sa banwaan kang Kanibatan, asin Piyuduran. Ini po mga tugang na naunambitan ng banwaan. Ini po saro, 2, 3, 4, 5, nagkaanong mga tugang na banwaan ang apektado po kada bes po mga tugang na nagkakaigwa po tabi ng pagbaha kapag nagkakaigwa po tabi ng mapukusog or nagkakaigwa po ng raot ng panahon. Kung sa mga tugang ang pagbaha sa Uwas por medyo mga tugang sa pagigibong temporaryong tulay nagibo sa sadit na culvert sa creek na kung nababarado, minabulta ang tubig asin pasiring po tabi sa poblasyon. Ang sa iya po mga tugang na rekomendasyon sa kontraktor, hindi po sa pinagigibong Uwas Polytechnic, halion ang nasabing tulay o palitan mga tugang ng BOC culvert nga ning belo ang pagbulos ng tubig. Kung sa mga tugang sigun pa po kay Congressman, ang ibang lugar sa Tercer Distrito Cangalbay, nabugtakan po ng flood protection na dike asin naayos naman, naayos na ang mga naraot na flood control kaya nalikaya na ang posibleng matinding pagbaha lalo na ang pigagihan mga tugang kang Kabilugan River. Diyan mga tugang. Pero sabi ta na nga ni, ini po magayon baga na ini nagtaon na po mga tugang ng rekomendasyon. Pero ini mga tugang sa magayon na nahiling po mismo ni Congressman Dili Cabrero ang sitwasyon. Kasabay kayan, igwa po siya ng mga rekomendasyon. Igwa po siya mga tugang ng mga posibleng aksyon na pigigibo. Ironi niya iniman mga tugang sa mga nanunundan so that magibuhan po ini ning paagi. Arog po kini na sa iya po tabi na pigtaong rekomendasyon duman po tabi sa kontraktor. Duman po sa pinagigibong Uwas Polytechnic na salidahan po tabi. Kaya siguro dahil ito naisip kan kontraktor mga tugang apan kayto po mga tugang na pagbugta kayto po tabi na sadit na tulay na ginibo po mga tugang duman. Kaya ngunyan nagkausap po ng pagbabaha duman po mga tugang sa may banwaan po tabi kang Uwas. Kaya sige. Ini po mga tugang na mga bagay na ini ang dapat po sabi ta na nga ni lalo na po ngunya na Vermont, iyon naman po ini ang season mga tugang kan pag-uunahan, pag-abot mga tugang kan mga baha, pag-abot mga tugang kan bagyo digdi po sa satuyang probinsya. Kaya magayon ini na pinagigibo po mga tugang kan sarong congressman na may paruhon mga tugang, balikan mga tugang sa mga dating problema halimbawa pa na nare-report sa inda na dahil pa po tabi na tatawan na ng aksyon. Tangani na padagos po tabi na matawan na ng solusyon. Kaya kaminsan baga ini mga tugang ang kagayunan na ang mga congressman ta mga tugang nagluluwas po tabi sa indang mga opisina. Ang mga lihidong opisyalis po mga tugang nagluluwas po sa mga opisina. Sabi kang iba, nagluluwas mong baga ngayon nyo. Nailing ko nga ni ngayon duman, presente ngayon permi sa mga pagtiripon. Paano? Maeleksyon na ngayon. Iyan ang pagkakaiba mga tugang. Kang mga tultol
asin duman po mga tugang sa mga mapagsamantala. Kaya, pasensya na. Kaya, iyan mga tugang, dyan po tabi nindo mahiling. Ang pagkakaiba po tabi. Kaya, kan mga nagkakapirang mga inisidong opisyalis, mga tugang dito po, sa katuyang nasyon. Duwang bagay iyan mga tugang. Nagluluwas nga ni mga tugang mahiling po tabi, ang presenting sitwasyon, problema po tabi sa iyang distrito, tangali na matawanan po tabi ng solusyon. Tigwaman niya, yung nagluluwas sa opisina, kami na duman sa mga matatao, sa mga pagsinipon, tangali na magpahiling yung presensya, tama eleksyon na. Nailing mo na, mapagal baga di, mapagal mga tugang pagsiring kainay. Kaya, mapagal mga tugang pagsiring kainay, na during mga tugang, kapag naningilusyon pa sana, sa mga butante, mga tugang, yaon susindang mga panuga, didibuhon ang gabos, nani po mga tugang malansi ang mga butante. Pero unina, kapag nakatukaw na mga tugang, nung kamo lamang mahiling na naglilibot mga tugang sa sainda po tabi na mga nasasakupa. Kaya, sabi ko na nga ni, saro po mga tugang ang tercer distrito kang Albay na may pinaka nahihiling ka po mga tugang pinaka mahigos, matinabang na congressman. Saan ka pa kahiling kaan mga tugang? Only in the 3rd district of Albay mga tugang. Talagang namamatian pati po mga tugang kang mga taga 3rd distrito kang Albay. Ang serbisyong kabredo. Namamatian ninda mga tugang na talaga po mga tugang na bako pakitang tao ang serbisyo. Mas isayin ko duman mga tugang lumibot maghapot dyan sa 3rd district. Mas isayin ka po mga tugang, mas isisay po hapoton ninda dyan. Kapag sinabi po mga tugang na kung didi kabredo, aram po ninda iya na bako po tabi pakitang tao, bako po onion skin, bako po mga tugang paepa. Kasi nahiling po ninda mga tugang na talaga ang sincero na pagsiservisyo mga tugang, ang pigdadara po mga tugang ni kung didi po mga tugang kay ito sagkod sa ngunyan, ma-election man po mga tugang sila eh. Kaya sabi ko na masyertihon po tabi. Masyertihon po tabi ang mga taga-tercer distrito kang Albay. Dahilan po mga tugang na igwa po sinda ning congressman na siring po kaya. May congressman po tabi sinda na talagang malalauman po mga tugang. Talaga po mga tugang na sa gabos po ning klase ning panahon. Yaon po tabi ang pag-akudi. Yaon po mga tugang ang pagreparo po sa sainda. And so iba pa nga ni po mga tugang na mga dahil niya naman ko para puros mga tugang na mga accomplishment niya sa iya po tabi ni paglibot-libot. Minsan yan, yung mga iba po mga tugang na abo niya naman para basta, pag nakapasiring ka po dyan mga tugang sa tercer distrito kang Albay, maghapot-hapot po ka mo. Manunungod po mga tugang sa liderato ni Kong Didi Cabredo. Tangani baka na masabi ka mo kayan, grabe nga ang pag-umaw nito nyo. Haputon po nindo siya. Haputon po nindo ang mga taga-tercer distrito kang Albay kung nag-oote ka sa mga pigsasabi ko po mga tugang didi po sa laog ka sa tuyang programa. Na manunungod mga tugang dyan po tabi. Kaya sabi ko na ngunyan po na paabuton po, sabi ko na gani 2025 midterm election, ano pa matugot ka mo mga tugang na sa indo po tabi na mga lugar ang ibubugtak nindo mga tugang so mga pakaangkaan siya na po tabi. Hindi po mga tugang na mga nangyayari po dito sa kuya po tabi palibot.
sa indo po tabi ng mga banwaan. Diyan po nindo maiisihan, diyan po nindo maaaraman, diyan po tabi nindo masasabi na dapat ang ibubugtaktang mga mayor, ang ibubugtaktang mga councilor, ang ibubugtaktang ngayang gobernador, congressman, so talaga ngayang matrabaho pag abot kang panahon. Kaya, kasi, ini po ang talagang kinakaipuhanan po tabi. So makakatuhang mga tugang, sa satuya po tabi ng mga pangangaipo. Bako po kita ang matuwang sa inda na padagos po tabi na magyaman. 11 in the morning, makumansal daw na kita mga tugang, station break, and then mabiltada kita mga tugang sa pagpapadagos po tabi kan sa tuyang pag-istorya, digdi po sa lawag sa tutong programa. Diyan sana po tabi ka mo, digdi sa naman ako. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kong Joey. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Oras Pilipinas, 4 or make it 5 minutes makalipas mo. And alas 11, nimpag kamuning. Ay, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restorya. Minyan po tabi na pagkamuning. Oh, ano yun, kami nakalog na lamok sa... nakalog na lamok sa studio ko. Nangangaga. Oy, good morning once again, ano? Sa mga nakatutok pa po ngunyan na pagkamot na yun. Good morning, ano? Sa inyo ka po, salamat po sa mga sumisilip-silip po ngayong umaga. Salamat po sa indo po, tabi ko boss. Oy, good morning. Diyan po sa Banwaan po, tabi kan Santo Domingo, Albay.
Kumusta po tabi ang sa kuyang mga kababayan dyan? Ano ini gari sikat mo niyan ang banwaan kan Santo Domingo. Dahilan po mga tugang digi sa sarong gibo-gibo mga tugang kan sarong grupo ng kabataan actually ano. Kasi bako man ito sulo kasi kung sulo sisi ang mabidyo. May nagbibidyo siyempre kay ito and also so pag ulok nagulukan mga tugang kung ginibo ninda ito meaning to say may mga pagkag-iriba ito mga tugang na yaon po tabi sa video. Yan po tabi sa banwaan kan Santo Domingo. Ano daw ang action kay ni Mayor? Dari dagit si Mayor ano ni June Aguas. Wala daning lugar mga tugang sa banwaan kan Santo Domingo ang mga siring ka na bagay. Naiding mo na. Kaso base mga tugang duman sa video na nag-circular ko niyan sa social media. Kapot-kapot mga tugang, so ikos, figura pros primero, and then saka mga tugang binatikal, pinalayog mga tugang sa dagat. Hiling mo na yan. Ang gibo-gibo ka ining mga kabataan na ini. Angon yan, nag-ani mga tugang ki mga reaksyon. Negatibong reaksyon mga tugang. Ito po tabi na insidente pong ito. Animal cruelty da ang tigapod mga tugang. Nailing mo na yan. Dahilan po mga tugang duman sa actually, ito po tabi na bagay na ito. Talaga po tabi na makatulong sa pag-isipong. Nananahimik mo ikos mga tugang. Bigla sa na po mga tugang iling napagtripan, idinarabad mga tugang duman sa dagat. Masyerte na sinagaling, mabubuhay man itong ikosta. Medyo nalibong-libong sa nagay dito. Pero sana dahil po tabi pagpangatugan kang iba. Apod kining, lalo na kung dahil man nakakaano, lalo na kung dahil nakakaano dahil man naginibo po sa Indo, siguro bako man po tabi nararapat nagibuhin po tabi ang arog itong bagay ading nagpapahiling mga tugang ng bako po tabi marhay po mga tugang tapos pinos pa sa social media. Julian Cribin Blancaflor, amigo guwapo, idol, good morning tabi pade, haing ka ngunyan pade, pade Julian Cribin Blancaflor, haing ka, haing ka ngunyan, nagbiyay ka pade, pade, nagbiyay ka. Good morning sa imo, salamat sa pagantabay. Good morning sa mga parantabay ko dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Lalo na dyan sa namumutang kong barangay. Dyan po mga tugang sa Barangay San Fernando kan Santo Domingo Albay. Maghay na pagka-morning tabi sa Indo Gabosya. Sige, dagit mga tugang kiniyaw, dahil lang mga tugang duman sa video ito na nag-circular mga tugang, dahilan po mga tugang sa pagmamalupit sa Banwaan sa Domingo. Inani mga tugang ng negative action na po mga tugang sa mga netizen, lalo na sa mga cat lovers. Ako talaga mga tugang, saro man ako sa mga pussy lovers. Pag-alog ito, ang ikos baga mga tugang, sadit pa, ang apod kan pussy cat, ang apod kan pussy, kaya siguro dahil na po tabi pagpangarugan kan iba ang siring po kayan mga tugang na mga apod kaning bako mga tugang na magay na aktwasyon. Digdi sa house na confine kan trangkaso, nailig mo na namigaw. Ako nga di tabi mga tugang mga kabarangay, na fight man ako kan trangkaso, sabayan mga tugang kang nasibang akaw. Totoo pa lang ang sibang, aday talagang sundo kasubanggi mga tugang, talagang nag-aalburuto mga tugang sa Tulakaw, nag-revolusyon sa Tulakaw mag-aga. Sana ngunyan dolo direksyon na dahil ako mga tugang nakaano ka sa hapon pasiring ko ta ako dyan sa siyudad ng Legazpi.
after lunch, di ko kaya, di ako nakabuhat. Iyon na ito. Malain nga ni mga tugang. So, revolution kan tulakaw. Ingat na siya na pa de. Get well so. Pag narahay ka na pa de, mainom kita. Pag narahay ka na pa de, mainom kita. Dayohon ka dyan. Gari man yun sa nag-iinom pa. Basta. And also, happy birthday a day kay brother, bati birthday ko yan ni Fritz Balote. Ang sa tuyang brother tabi amigo sa Subranta. Birthday pala nun yan. And kaso hapon, belated happy birthday man kay Brad Pugaw, kay Levemar Bitara, classmate, brother. Belated happy birthday. Tabi sa inyong dalawa, mga brad. Sige. 11:10 in the morning. Dire-diretso na kita mga tugang sa Satuyang Pag-Restorya. Good morning, once again, dyan po tabi sa may nag-light na sa Satuyang programa, pero may mga naka-antabay, may mga nagsurusirit mga tugang, dahil nagla-like, dahil nag-share, mga silent viewers ini. Pero, nakiki-usyoso sila. Salamat ade. Kaya pagpamati po tabi sa mga yaon, tangani ma-acknowledge ko po tabi ang sa inyong presensya. Ngunyan po tabi na pagkamonin. Sayang man kang pagsurusirit ninyo dyan. Kung dahil ko po tabi ma-acknowledge yan. Kaya dapat po tabi, mag-comment po tabi ka mo. Tanganing ma-acknowledge ko po tabi ang sa inyong mga presensya pagsabay po tabi sa sakuyang programa ngayon na pagkamonin. Ay, good morning. Diyan po tabi sa nakantabay po sa Bicol Net TV baka kay page. May mga parang tabay man kita dyan na nag-gusto ko si Rate and also sa On The Spot News TV page. Salamat po tabi. Sa sendo po tabi na pagantabay. Kaminsan, duman nga kami nakaantabay, dahil mo kami pigbabate. Digdi po ka mo mag-comment sa page kang Bicol Net TV sa main. Iyan, tulos kong mababasa. So sa iba po kaya na page, nababasa ko yan, late na, wala akong monitor duman. Pero, ang sa kuya po tabi na, dakula po tabi na pasasalamat po tabi sa indong pagantabay. Aday, sa man po kamo nagantabay, even duman sa page kang baka kay Bicol Net TV baka kay page, and digdi po tabi mga tugang sa On The Spot News TV page. Apresyado ko po tabi mga tugang, ang sa indo po tabi na pagantabay. Salamat po sa pagtitiwala. Maski ditan sa tuyang followers, ditan sa tuyang yaon man po tabi kamo. Nagpapaabot po tabi manggiraray ning pagsuporta mga tugang. Digdi po sa sakuyang programa. Thank you so much. Ayun na, nagdagdag na. Igwa na kitang 4,000 viewers. Ngunyan po tabi na pagkamarnay. Sige. Diretso kita mga tugang sa satuya po tabi na pag-restore niya. Labyog kita mga tugang sa banwaan po tabi kan baka kay Albay. Kaso hapon, ginibuman mga tugang ang distribution mga tugang kang school materials to the various school of Bakakay, Albay. Diyan po sa municipality of Bakakay, nag-distribute mga tugang South District kaso hapon under ini mga tugang kang school education fund. LGU fund ini mga tugang ginibo mga tugang kaso hapon adi. Magayon ini sabi ko na nga ni dakulaon mga tugang sa pasasalamat kang mga resipiyente po kini na nasabi po tabi na programa dakulang tabang ini. So nahiling dakulang tabang ini lalo na duman sa mga patatokdo lalo na ngunyan high-tech na yan, patulungan daw muna iyan kasabay naman mga tugang sa mga ipinagpanaaw kaso hapon igwa po mga tugang ng LCD projector, Eurotex monoblock chair, 16 inches Eureka stand fan, igwa po ng steel cabinet, 32 inches TCL Smart TV, speaker mga tugang, wireless
with 2 pieces wireless microphone. Magayon ilay na klase mga tugang. Igwa pa po mga tugang ning mga water dispenser, printer, and DSLR camera, and mga pintura mga tugang. Ini po so kasabay duman sa ipinag-distribute mga tugang na mga school materials ipinag-distribute kasugma through the effort mga tugang of Mayor Edsel Villesa kan Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Good morning, dyan sa Office of the Mayor. Dyan po tabi sa Banwaan kan Bakakay kay Mayor Edsel Villesa. And sabi ko na nga mga tugang, ini po na mga sa paagi po kayo sa paagi po kayo mga tugang dakulang tabang ini sa mga paratukdo. Magiging magian po mga tugang ang sa inda po tabi na pag-discuss kan mga lesson aramo bagang yan mga tugang an pag day naman ngunyan baga nagpaparasurat aday may laptop ka, i-connect mo sa TV, duman mo na maiiling mga tugang sa mga lesson mo sa mga estudyante. Sabayan pa kaining mga printer na mas mapapadali mga tugang ang pag-print kan mga school materials, duman po mga tugang sa mga estudyante. Kaya, basta ini po mga tugang dakulang katabangan ng God. Duman po mga tugang sa mga paratukdo and even mga tugang duman po sa mga estudyante. Pasensya na kamo sa background ko. Mga maribukon ang kuya digdig mga pag-iriba. Yeah. Ngorob na ngaya ang background mo to niya. Sige. And also, kasabay kayan, kasabay ko mga tugang, naunambitan ta na gigibuhon po ang welcome homecoming parade alas 3 ng hapon dyan po sa Banwaan kan Bakakay para po digdi sa duwang kandidata mga tugang na nag-uli po tabi ng corona hali po sa indang pinag-intrahan mga tugang na kompetisyon pageant. Kung sa mga tugang, sigun po mga tugang kay Mayor Edsel Villesa, siya po mga tugang, personalmente mataw po ng gratifikasyon, insentibo mga tugang, token, bilang pagbibid mga tugang, so sa inda po tabi na husay and dakulang onra mga tugang na ipinagdala po sa Banwaan po tabi kan Bakakay. Very good. Dakulang ini mga tugang, dakulang onra ng gadi ini. Dahilan ta ini mga tugang na kompetisyon na inintrahan po kayo ini. Ining Miss Bicolandia ini. Dakul po mga tugang ang kayang tadigim hali po sa manlain-lain po tabi na lugar. Digdi po sa probinsya kang Albay. Tama. And first time in the history mga tugang na ang nanggana po mga tugang parehas po taga-Banwaan kan Bakakay. Kaya apera kayo ni mga tugang na gigibuhon na homecoming parade. Igwa po ng insentibo na makukuha, marireceive mga tugang ining duwa. Very good. And sana lugod, sabi nga mga tugang, maging inspirasyon mga tugang ini, duman po mga tugang sa iba, lalo na sa mga nagmamaut man mga tugang, na mag-entra mga tugang sa mga arog kaning kompetisyon, na pag-igihan po mga tugang. Aram taman mga tugang pagsiring kini, an sa tuyang alkalde o ang alkalde kan Bakakay mga tugang, talaga man po na yaon po ang pagsuporta. Kada bes po mga tugang na nagkakaigwa ng mga siring kayo. Kaya, at yan, mahiling ta, dyan po sa Banwaan kan Bakakay, mapasiring daw kita dyan at yan. Hilingon taman mga tugang so gigibuho na
homecoming parade, grand parade mga tugang. Alas 3 ng pagkahapon, digdi po, bilang pagtauning onra, pagbibid mga tugang, digdi po sa duwang kandidato na nagdara po tabi, ning dakula po tabing onra, dyan po tabi sa banwaan kan Bakakay Albay. Congratulations, ano? Sa gabos po tabi na mga Bakakayanos, dahilan po mga tugang digdi sa koronang dara. Kaya ini po tabi na mga pambato nindo, dyan po tabi sa banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Alright, kaso hapon, apod kini, kaso hapon mga tugang, nagkaigwa mga tugang ning apod kini, na-confuse mga tugang sa mga estudyante, tapos sa mga kamagurangan, dahilan po mga tugang sa mga suspension kan eskwela, digdi po sa satuyang digdi po sa probinsya kan Alba. At sabi na nga ni po mga tugang, even the governor, ang pigpautob mga tugang na suspension, bako po, day po pwedeng maging province-wide. That's why pwede po diyan mga tugang na localized suspension. Pero ini once again, pangapudan niya to sa mga kababayan, lalo na sa mga, to all the parents, siguro, nangani po na, sabi ko na nga ini po tabi na paglaog kang birmans talaga po na may mga aasahan po kita. Sabi na nga mga tugang kang pag-asa, may series of typhoon parade na lalauman po tabi kita, ngunyan po tabi na paglaog kang birman. So gustong sabihin, dakoy pa po na masusunod na raot ng panahon. Ngunyan, kamo po ang magati-datit maghiling po mga tugang, kung kamo po tabi yaon po sa delikadong madara po ng peligro o peligrosong marsay po tabi ang mga agihan kansendo po tabi ng mga estudyante, dahil na po tabi ng pagkakasihon. Kung may delikadong agihan, babalyuhan, o sa eskwelahan mismo mga tugang yaon sa delikadong lugar, kamo na po mga tugang, and magsagibo mga tugang ning paagi, dahil na magpaklasihon po ang sa indong mga kaakian. Kaya, kasuhapon na basa ta sa mga comments sa mga manlailain po mga tugang na mga FB page, kan mga alkalde po mga tugang, digdi po sa probinsya kang Albay, may mga nabasa kita duman ng mga negatibo, which is data man po sinda mababasol. Minsan, kung natapo sinda makakapagpaluwas team sharing po kay itong komento, but still mga tugang, in times mga tugang sharing po kaning mga sitwasyon, kamo po tabi mismo, pwede sure po mag-decide. Kaya, dahil na po paghalaton si Mio, dahil na po paghalaton kung si Saipa, para po kamo magdesisyon na dahil magklasian sa indong mga kaakian. Kaya, kasi, kamo po ang yaon sa lugar, kamo po ang yaon mismo sa area, aram po din do kadabis na kakaigwaning pag-uuran, aram po din do ang sitwasyon sa lugar din do. Kaya, dahil po tabi, pag base, ang sa indo po tabi na desisyon, sa magiging advisory, kamo na po tabi ang magati-dati. Kaya, pagkakulong kayo kitang nahiling ng mga komento sa mga page, mga tugang, gani yako minsan, makaulok pagbarasahon, pero mga tugang, minsan din hindi na iisip, common sense na po tabi ang kaipuhan. Kaya, common sense man sana ang kaipuhan dyan po mga tugang. Kaya, natatamahalat ka pa kung suspending klase si alkalde, si gobernador, kung kamo tabi tigbabaha na ngayang arong nindo or arong nindo delikatong marayan agihan pasiring sa espilan ng mga atin nindo, natatama pa klase pa po tabi ka mo. Kaya kiring man sana po iyan kadalay kung iisipon mga tuga. Kaya
Sige. Siyempre, kasi ini po mga tugang, sabi ko na nga ni Bako po, ganong kadali po tabi ang pag-suspend ka klase kung babasihan po mga tugang ang forecast. Kasi 11 p.m. and 4 a.m. forecast. Iyan po ang mga pinagbabasihan dyan, if I'm not mistaken. Kaya minsan, banggi po mga tugang, gaya pa po nakakapag-decide. Tulos-tulos po mga tugang, ini po tabi na mga concern agency. Ini po mga tugang na mga pag-abot po di sa suspension of classes kasi pinagagalang pa ninda, pinaghalat pa po ninda. So magiging forecast the following day. Kaya itong 4 a.m. forecast, duman sinda mga tugang minsan, ma-decide na makansilar sinda ng klase na. Kaya duman po mga tugang sa 4 a.m. forecast. Kaya sa iba, nasasabutan taman, natangay kasubang giday pa, tig-kansilar. Dahil nindala, siguro, lingid sa sindang karaman, nakaipuhan po magbase duman mong giyara sa 4 a.m. forecast. Kung duro-diretso ba ini, or may pagbabago sa dalagan po tabi kang raot kang panahon. Kaya yan, just a simple, po tabi, pag-irumdom, duman po tabi sa sindong mga magurangan, mga parents, yan po tabi, ang pinag-ano po tabi dyan. Good morning, Ma'am Daisy Navia, all the way from, taga-sing ka na ni Ma'am Daisy? Taga-sipi kan Daraga Albay. Good morning dyan po tabi sa Banwaan kan Daraga Albay. Good morning, good morning sa opisina po ni Vice Mayor Bobby Magalona. Dyan po tabi sa Banwaan kan Daraga Albay. Good morning kami. Vice Mayor Bobby Magalona. Nanarampay ako kay mga nilabahan, mga pang-apin. Nag-init na dyan tabi, Ma'am Dise. Bantayan mo, taba ka sa pang-apin mo. Laya po. Laya po. Bantayan mo. Sige. Pahin mo yan man, kasubago. Hindi mo man natugang so dispersal kan apod kini tilapia fingerlings sa mga apod kini diyan po mga tugang sa Banwaan kan Bakakay kasubago di igwaning 70 or 71 recipients ang nabenepisyohan po kay ni mga tugang na distribution kan tilapia fingerlings atod mga tugang kan apod din ito agriculture office and yaon mo naman ayun ko presente man so hali sa BFAR and also si Mayor Richard Villesa yaon man po mga tugang duman sa ginibo po mga tugang na dispersal, mga tugang ka na tilapia fingerlings, lunin po na pagkaaga, dyan po tabi sa Banwaan kan Bakakay Albay. Hali pa po lang itong bula Camarines Sur. Ini po mga tugang na ipinagpanao. Diwan po sa tuyang mga kababayan, dakilang tabang ini kasi depende sa area, halimbawa, sa imong fish pan, kung paano kada pula, iyo man so pwedeng makuha mo duman mga tuga. So ito pala na burubugkos na ito, sarong plastic, ang laog kay ito, 500 na pidaso mga tuga, min tilapia, fingerling. Kung depende nga sa dakula, kan sa imong fish pan, ang pwede sir mong makuha duman mga tuga sa nasabi ng programa. Pag durumog naman baga tadipis ipagsaro lang ang buradaw. Mo tabi Ma'am Desi, ibabaw mo sa kalderaw, mamara iyan. Pag-agasulot, pag-gabi sampay ko. Bueno, 1 minuto mga tugang bago po lumagapak.
alas 11:30 ng pagkamorning. Maluhay-luhay naman lugod akong mapaara mga tugan. Ay, na ito. Alat? Ha? Sige. Ina ito. Okay. Bako ini. Bueno mga tugang, sa oras na alas 11:30 ng pagkaaga, ay maluloy na kitang mapaanam. Luhay-luhay naman po kita mga tugang na maiduos. Digdi po sa loob sa tuyong programa ngunyan na pagkamunay. Sa libat, sa pangalan po kang Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV, ay siyempre sa pangalan po sa main station manager, Maestro, SML Tuon, din po sa main studio. And also sa pangalan po tabi kan sa tuyong mga katuwang hindi po sa loob kan sa tuyong programa, and also sa pangalan po tabi nindo ka boss. Maraming thank you sa inyo po tabi na pagtitiwala, sa inyo po tabi na patagos na pagsuporta. Ang importante baga mga tugang, mas kidiit ang naghihiling basta may nagtutubod. Ang importante siring man sa nakaya. Salamat po tabi sa inyo ka boss, nag-antabay. Salamat po tabi sa inyo po tabi na pagtitiwala. Ang pipili bombahan pala Ma'am Bisay. Sige na. And also, salamat po tabi sa inyo ka boss, sa mga nag-antabay, nagsabay ngayon na pagka-morning. Mabuhay po tabi ka mo. Enjoy the rest of your Wednesday. Bye-bye. Sa agaliwat. Kong Joey. Tubikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan, Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, Bicolano, Word of